Ki óiye Rohingya zati fu, fura koumor izzot zargoi thengor tolatu. Ekzonor ador ar ekzonor dilot ehón hono nai. Rohingya zatir suk cántir hono sinta hori nai. Nizor Arkan decor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 13 tarík Julai 2024, cónibar. Duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lorair moidanot ekzon jasuse ducmonor fura thim loskorore cíkosto diyare harai fare. Ar dhákottu ekzon koumi gobdare fura koumore cíkost ar zillot, perecanit, dukkót félai fare. Motolob, lorair moidanor mazé ducmonor dháiyor bútore ekzone zodi tuáñre hóbor dedde óile, hé ekzonor hóboror zoriya fura ducmonore harai fariba. Ar tuáñr koumor bútottu, tuáñr dháiyor bútottu ekzone zodi ducmonore hóbor dedde óile, fura koum borbad tobá ói zagói. Zendilla onorara Rohingya zatir bútore ehón akseriyot soler, tamam nizor koumor zator hóbor ducmonor hañsé no gottí foóñsegói, mogor ducmonor ói zargói de híyan foijjonto nizor koume zani no fare. Héndilla húfiyar sáñte, imandarir sáñte, jasusi, tabbegiri, gair koumor ducmonor gorát roiyé de cót cót héndilla manúic ókkol asé. Hotá iín kaid ókkolor héndilla hákikot de, ziín duniyailla histori kitab banai diyaré giyégói, ziínor zoriya ítara dec ókkol fura duniyai azad goijjíl. Aijja tuáñr añár bútore híin zodi no tákedde óile, híin mutabek amol no ódde óile, tuáñr hók añár hók, tuáñr azadi añár azadi hoçé? Hétolla hoiyé de, uggúa koumor bútore inkilab hámica nojowan ókkole ane de. Mogor ze koumor somajor nojowanor bútore, maacarar bútore jowan ókkol afosor mazé ar zonor cámicagiri, tabbegiri ar borbadir maholot fori zagói, koum híbar bútore todde inkilab aibó, gulami aiyé de. Duniyair ekkán usól asé de, manúic uggúa zeto komzur óibo goi, zodi duk faiti faiti obordac óiyare mojbur ói bonduk dóijje de óile ducmonor loi loçíbolla. Duniyair mazé zettór boro ducmonor takot óibo goi, honódin manúic íbare hárai no fare. Zibá duk dorotore muúntu rakí obordac ói zodi hátiyar dóijje de óile, ziyán onorara Rohingyar somajor bútore ehón dour, ehón wokto, ar ehón Rohingyar somajor bútore mahol soler. Hétolla kaid ókkole hoiyé de, tuáñr perecanir, ocántir, dukkór ottór mazé honóttot tuñí buzdilottu mocuwara no loiyó. Zodi loódde óile tuáñr ziyán ekkána gorí baiccé de hímmot asé, hóusla asé, híyan foijjonto hótom gorí dibou. Ziyán onorara Rohingyar somajor bútore akseriyot mahol boni giyégói. Hétolla hoiyé de, tuáñr húni ristar, tuáñr koumi zator bútore zodi afosor mazé ekzon loi ar ekzon no bonodde óile, ekzon loi ar ekzon dur ói giyé de óile, tuáñr nizor hóbor ar ekzonor zubanottú fúniba de, ducmonor zubanottú, ziyán ehón hás gorí Rohingyar somajor bútore, só intanetot, sócal midiyat nizor koumor hóbor ducmonor zubanottú fúna forer, yián óiye de boro bodnosib Rohingya zatir. Hétolla kaid ókkole hoiyé de, tuáñr beggúnottú aró dhoóñr ducmon ubá, zibá tuáñró fúañijja, tuáñr ducmonoró fúañijja. Ziyán Rohingya zatir bútore ebelebel. Kessú maincé hoó de, ducmonor hélaf, zalemor hélaf awaz tulí honó ottór mazé kamiyab no óibo hén hoiyaré maincór hímmotore hárai féle, ziín fottí koumor bútore asé héndilla hodún manúic. Ziínor zoriya hók muúmikká ai no fare. Tuáñra zorur yián mani loiyó, e ziín zalem, jahel, begairot ducmon ókkol asé, iíne beggúnottú aró bicí dhoora de manúic ókkolottu buz aiccé, manúic ókkol ducmonor zalemor hélaf tíaiyé. Koume, am pablike ducmon siní faijjé, yían zodi tarár dilor mazé aiccé dé óile, híyattu aró honó ciz tarálla bóliyaré dhooror ói nofaré. Yían Ruáingga zatittú zana nái dé. Hétolla hár woktór mazé Islame doros diyé, duniyar kaid ókkolé doros diyé dé, tuáñra ducmonor hélaf foóila hítarallói mukabela goró, nofarór hítarallói mana goró zubane, híano nofarór, hom az hom dilor mazé ítarallá noforot rakó, hé dur foijjonto doroja diyé. Kiyólla ducmonor hélaf loçonor mazé, hók magonor mazé hók hásil óde, noóile asé de híyan foijjonto hótom ói zagói, ziyán onorá Ruáingar somajor bútore zinda dolil boinné. Hétolla hoiyé de, tuáñr zindigir mazé ze honókkan ham tuñí goró, mogor ekkán ham zorur nogoijjó. Tuáñr musibot perecanir woktór mazé honó buzdil jahélottú mocuwara noloiyó. Ehón Ruáingar somajor bútore ziín akseriyot héndilla soledde, aijja híyanor notija tuáñr añár muúntu. Hétolla ekkán mochúr wakiya. Dúdiya kobba sai ógiyoi goi de híba Amerika ar Japan, oinno dec tákileyó, mogor Japan Amerikar mazé yián óiye las foijjonto. Héndilla ducmoni ar dúdiya kobba sair mazé Japanor uore hondilla Amerikaye zulum goijjé de yián duniyar tarik muúntu asé. Yar baade ehón Japan ar de Amerika afosor mazé uggúa. Amerikar hotá Japane mane, Japanor hotá Amerikaye mane, afosot tará ettifak. Yiánolla uggúa Japanire uggúa maincé sowal goijjé de, hóde tuáñra Amerikar torfóttu ze dukkín faiyó ar ze musibot, ze zulumman goijjé duniyar mazé tarik honódin házi nozaibou, yar baade yó tuáñra afosor mazé endilla gom kiyá? Hétunot Japaniye juab diyé de, hóde zalemor loi mukabela noforotor sáñte gorí nofaré, zalemor loi aré pelle kath tuliyaré hórtal goríyaré bodola loi nofaré. Boro gobdar zalemor mein mukabela óiye de, ehón White House or mazé Sony camera, Panasonic TV iín har saágoi, yar baade aiyaré sowal goris, hén hoiyé. Motlob, manúic uggúar háyator mazé zorur eddúr buzón sa, eddúr lekón sa, forón sa, zeddúr honikka zodi tuáñre hoibólla mouka diyé de óile, tuñí hoódde óile, hotá híin ar zone leké, motlob tarik bone. Duniyar mazé maincór baki táa de diyán cis, ekkán tariki ham ar ekkán tariki hotá. Zendilla tuáñr goribir ottór mazé uggúa tuáñr tuañgor fúañijjáttu ekkán cis maiggó, híyan tuáñre tái baade yó nóde, hétunor mazé tuñí íbar loi guccá noóiyo, perecan noóiyo, tuñí dile dile ekkán erada goró de, cis yían añáre maiggí de hétolla nóde de yían aññí eddin kinto aiccúm, yían kini nizaiyúm en hoi, tuñí zeto bosór laibo loggói, kinto zo eddin, motlob, yíanor fisóttu kinibólla ziyán kamiyabi asé, mehénnot asé, juhúd asé, híyan goríyaré tuñí kini aró logói. Motlob, híyan óiye de hítar hók, hítar hók de hétolla tuáñre nóde, ar tuñí zobordostí yó loi nofaró, tuñí mehénnot gorí zaiyaré luwa foijjé. Arekkán asé de tuáñr hók, ziyán tuáñttú tuáñr ducmone lofélaiyé, yían foóila magibá, yar baade nóde de óile, yíanolla kina foré de noó, yíanolla foran diya foré de, kurbani diya foré de, harí luwa foré de. Hétolla kaid ókkole hoiyé de, ze koumor bútore, ze somajor bútore buzónnan muckil ói zagói, hé somaj híbare nobuzóiyaré, koum híbare nobuzóiyaré, nizoré nize buzí zoóngai, yáttu aró behétor ar ham nái, ziyán ehón Ruáingar somajor bútore fottí zonottú zorurot óiye. Hétolla hoiyé de kaid ókkole, nakamiyabi uán noó, ziyánor mazé tuñí fori giyógoi, ziyánottú tuñí borbad ói giyógoi. Nakamiyabi óiye de uán, tuñí ziyánot foijjó híyanttú ar uçí nofaró, ziyánttu borbad ói giyógoi, híyanttú ekkuare toba ói giyógoi, yián óiye de nakamiyabi. Hétolla tuáñr zindigi háyatore endilla guzaró, zendilla ar zone híyanore dolil bana, misal bana. Tarike loçóiyare hímmot wala, gairot wala, ítarar kitab leké de, hítarar kaháni leké de, jasus, dalal, tabbegirir, gulamigirir, gundagirir noó. Hétolla zindigi háyatore tuñí endilla goríyare duadur, endilla gorí zorurot, endilla kimoti banai félo, zendilla ar zonor aib, ar zonor bekar hotá fúnibolla tuáñttú thaim notáke, tuáñr woktóre zaya gorá noforé, héndilla zoruri banai félo. Hétolla hoiyé de zorurotottú aró bicí fon yián nosíb. Ar beggún tái baade yó duk faa foré, beggún tái baade yó uáicca táa foré, yián óiye de bodnosíb. Yar baade bicí hom fai, bicí hom hái, bicí hom tái baade yó kúci táke de óile, yián óiye de bála nosíb, bála kúci. Motolob kúc nosíb. Ruáingar somajor bútore, afosot kúni ristar bútore, kúna-kúni larái hone foida goijjé, híba óiye de tuáñr ducmon. Fúnoiya buzíya Ruáinga bái boinain beggúnore, assalamu alaikum.